now we're going to head into company right here, which is PLTIK. Hi. 안녕하세요. This is PLTIK. 네, 맞아요. PLTIK. 네. 전 회사 소개 부탁드립니다. 네, 안녕하세요. 저희는 플틱이라고 하고요. 산업재 소재 비교 견적 플랫폼입니다. Okay, so tell us about your platform a little bit. What exactly do you do? 네, 만약에 이제 고객사들이 이제 제품에 대해서 가공해야 되는 도면을 저희 플랫폼에 업로드를 하시면은 다른 가공하는 이제 업체들이 견적서를 올리고 고객사는 그 견적서들 중에서 편리하게 선택을 하실 수 있는 그런 플랫폼입니다. So I will upload something that I need printed or created, Yes. and then someone else will offer to make that for me on your platform. 네. Okay, so like for example, if I need, this is what, 3D printing. 이게 뭔가요? 이거는 MC 나이론이라는 플라스틱 소재예요. 그래서 이거를 필요로 하시면 만약 이게 기계 부품이거든요. 예. 그 도면을 CAD 파일을 저희 플랫폼에 업로드를 하면은 이 가공을 하는 업체들이 본인들의 가격을 견적서를 올리는 거죠. So basically, I need this, so I uploaded that I need this, and then a company or a factory that makes this will then offer to make it for me for a price. 그렇다면은 이게는 보통은 많은 거 필요할 때는 아니면 한 개만 필요하면은 100개만 한 개만 필요한 사람들은 사실 이걸 업체들이 별로 안 좋아하잖아요. 네. 너무 돈이 안 되니까. 근데 저희 플랫폼에 가입을 하시면은 그런 눈치 보지 않고 그냥 마음대로 할 수 있어요. 네. So it gives you a little bit more flexibility, of course, to some people who might not need as many of these products or one. You're able to actually just ask for it and then someone can find it and make it for you. So this is just the platform, and how do I download, how do I find, is it 어플로 하는 거예요? 어플 아니고요. 웹페이지. 웹페이지로 하는 거예요? 그럼 웹페이지는 모바일도 되고 PC도 되고요. What is the webpage? 여기. 네. This one right here. So here, actually, you can scan right here, pltik.com, and you can go ahead and access it and see how it works. 네? 네. 그리고 마지막으로 한 말씀 있으시면 부탁드립니다. 마지막으로 한 말씀 진짜. 요즘 젊은 사람들은 MZ세대 아시죠? 콜포비아 MZ세대 이런 말 있잖아요. 그래서 전화로 막 비교 견적하는 거 힘드신데 저희 플랫폼에 도면 한 번만 업로드하면 업체들이 알아서 전화를 하지 않아도 견적서를 받을 수 있습니다. So it's especially nice for people in the MZ generation who are a little bit uncomfortable with making phone calls. You can all do it through their platform on this website. Thank you so much. 감사합니다. 감사합니다. There you go, a platform to help you get what you need made by a company that can do it for you at a lower scale, especially if you're a smaller company or just an individual.